Te projektne spisowanie to regularne spisowanie, kiż od początka naszej założby so praktykuje jako pendant k instytucjonalnemu spisowaniu, a kitro nowy jest spisowanski program bez strukturnej zmiany. A to my wiecie poprom tomu, że ja skrótka przedstawić tam tych dwóch koleginów, kiż podle mnie siedzicie ja bych jeno ten obrazoku, za to nic wiac dzielił, nasz obraz do središća stawił. Tak, proszę. Dobry wieczór, moje imię jest Nicole Zimmermanec. Ja jestem zamówita a teamowa bednica za projektu spisowania, abyś wam dżęca wieczór radycała niektóre zakłady za ten wobóg przedstawić. Dziękuję so. Dalsza kolegina, proszę. Hej, witajcie. Ja jestem Bianka Kubaczec. Soby zamówita za spisowanski wobóg strukturna zmiana. Watching tam poprom jak ten odbiór cyle dokładnie wypada, potrzebam potem jam buda narodniejsza rozjasnić. Hej, butrobny Jack, a z tym zostanie mi skrótkie przedstawienie. Moje imię jest Jan Buda, ja jestem dyrektor tu w założbie, a ja budu potem ten cały wobóg strukturna zmiana spisowania na tym polu przedstawić. Tak jutro tę prezentację zase dzielił, a prosimy koleginu Knie Zimmermanec o dalsze uwiedzenia. Okej, proszę. Hej, ja budu wam dżęca wieczór przedstawić spisowanski wobóg projektu spisowania. Cyle bożitko nas znano, myśmy jeden team od 4 osobów, 4 w Hornej Łużyce, a 2 w Dolnej Łużyce, a my wobcze mamy letne nekak 100 do 150 prostów z jednym spisowanskim wolumenem od nekak 2 miliony euro. Jako zakład za nasze dzieło tu służy nasza spisowanska smernica, któreka to jest tak rec pisomne, zakotvene w tej smernicy, što sme so spisować, w której wysokości sme so spisować, a tam ste też wszystko, nucka na przykład, jakie spisowanskie doby my mamy, które czasy dobia so sobą obkiećbować, a k tomu ja potem jeszcze nešto praju. Cyle ważne jest, że so zapoda jeden odpowiedni formular, gdyż chcecie jedną prostą stawić. Tam so wszelakore daty od waszego towarstwa, albo prywatne takie zapisaja, bo to prostą stajaria. Potem so też zapisa na przykład, jak ten projekt by so pomenować, co są projektni partnerowie, jak wypada financzny plan, a jedne krótkie projektowe opisowanie. Tutaj wiedzę tu spisowanską smernicu, kaž też tu odpowiedni aktualny formular, namakacie na naszej homepage. Tutaj są stajne aktualne. Dokosztawaja wszelakore zakonske zakłady, które mamy obkiećbować. Może też być, że na spisowanski formular juno zmieni. To dla proszę przeco ten aktualny formular na naszej homepage używać. My mamy wszelakore spisowanskie obwójki. Tutaj, jak som już oprawiła, są też w naszej spisowanskiej smernicy sobą zapisane a rozkładzane. My spisujemy na przykład wiece na polu tworacym w umiejstwie, albo też na przykład szularzy, którzy opytają serbski internat w Budyszynie, a też serbski internat w Kotzebusu. Spisujemy też wszelakore serbskie muzea a mniejsze domiznickie stwiczki, albo też wszelakore projekty na polu serbskiej uczby a literatury, projekty za dzieci a młodzinu, a jeszcze wszelakore wiac. So możecie sobie znano nešto nadrobniejsze przedstawić. Najaktualniejsze projekty, które sme minutko spisowali, je na przykład też była Europiada w tym lecie 2022,
albo Prozninske Liważ Serbskiego Szulskiego Towarstwa, aber też wujka projekt Mor a Lubošć, który zmie nitko sobotu premieru, aber cele aktualne nitko konstydzina biše Rizborska działaniczka w Miłočicach, gdzieś sme też tak rec ten serbski podziel sobie spišovali. W smjernice sobie zakotvene su všelakore doby, hač do których możecie vo vaše prostve zapodać. Prva doba je so hižo 1907 skončiła za projekty, prajuju no tak wulke projekty ze spišovanskim volumenom na 10 000 euro. Tam sme dostali za kletu hižo 620 prostwów, kiż nam przedleża. A nitko mamy jeszcze jeden dalszy termin, to jest 39. Po takim macie jeszcze 3 tygodnie nekak czasa, so możecie wasze mniejsze projekty zapodać za lato 2023, respektywnie za prvé po lato 2023. To są po takim projekty, gdzieś jest spišovanska suma pod 10 000 euro. To reka, ten projekt celkovne może mať 20–40 000 euro obšijeć, ale podziel założby potom proszę jenož 10 000 maksymalnie. A potom dały jeszcze jeden trzeci datum, to reka, jeli so jeszcze projekty utworia, któreż ma so kletu w drugim polecie przewieźć, potom możecie jeszcze prostwy hać do kletu 11 miesiąca zapodać. Hajde sa dys so přeco zase stajete prašeno, jak to sva funguje, jak je ten proces, čo dla traja viste vice gustleje, hać się to poprom předstaje. My mamy interne jeden krótki proces, który to by so dodržać, a sme też odvisne od jednej przyrady, która zmienuje się fachowa przyrada za projektu spišovanie. A k tomu chcę wam skrótka tą wodby przedstawić. To jest tak, że wy zapodacie wasze projekty, na przykładzie nitko hać do końca septembra. Te projekty są potem interne próbuje, to reka my ladamy jeden financzny plan wyrównany, dawajmy dobre projektowe opisowanie, sušitke, podłożki, które są żadane, haja sobą podla w tutaj prostwie. Jeli nic, potem so jeszcze raz z projektnym noszerom tak rec do zítřka stajemy, a všelakore věci jeszcze się żadane. A když nam potom tak daleko všetko předleží, máme my nárok interne tu prostwu hodnočić, a tym gremii, któreż menuje się fachowa przyrada za projektowe spišovanie, je nedoporučenie za każdy jednotliwy projekt nastajić. Ta fachowa przyrada so potom zędzie, też niekocie z zarada są potom podla na tym posiedzeniu, a tam so potom jeszcze raz każdy jednotliwy projekt wydyskutuje tak rec, a przyrada daje nedoporučenie, jak by so mógł spišować, albo hać nie miał so projekt spišować, tylko so nie chodzi moje dla smjernicy. Gdyż je potom tam wszystko jasne, to będzie lica 24 novembra. Potom damy my naszym prostostajrjam jedną informację o tutych úsledkach, to reka hać to by so prostwa na przykład jeszcze modyfikować, hać so projekt suva spišuje, albo też nic. A potom so jeszcze raz detaile pruja, a jedna dalsza komunikacja so wiedzie. Gdy są potom woprawdzie wszystkie wiece rozjasnene, potom sme mamy te przyzwolenie, albo też te odpokazanie pisać, a projekty nasze, tak rec dostane te przyzwolenie, może projekt realizować, a sobie te pieniądze odsiadać pola nas.
To je poprawom ten první krok od prostvu stajenia hač k realizowaniu projekta, a potom je jedne odličenie. To reka, każdy projekt naša dobi ten projekt pola nas odličić, jedne finančne odličenie, ale też jedne odličenie w formie jedno teksta, tak rec, gdzieś maja so wszelakore prašena uwiadomić, a gdzieś so zamiery projekta, tak rec, odlicza w pisomnej formie. Interne mamy potom jednu osobu, kiž tute odličenie pruje, a lada hač je všetko v zmysle našeho załožbu zamera, tak rec. A cele na koncu leta dobimy my też naszym penězodawarem jedy odličenie oddać. Tam są potom jenož tute mniejsze projekty w tutem odličeniu nuska, ale celkovny etat załožby, który so naprzeczo Zjazki a też krajam Braniborskie a Sakskie odliči. A też tute gremie potom, aber tute kraje nasze wujki odličene jeszcze raz pruja, a hakle, gdyż je tam wszystko okej, je potom załožbu zarad odszerzeny. Wy widzicie, to je jeden długi proces, któryż dobimy dodržać, a dodla może so stać, so drugie kusle traje, so ludzie ich przyzwolenie nie dostaną, ale przez to, że mamy przeco zase w kontakcie a w komunikacji nie nastaną tam żadne wielkie problemy. Ja bym neke przepadała najpierw na knieza Budaria, so wun wowuk strukturnu zmiany przedstawił, a cele na końcu możecie rady jeszcze prašenia stawić. Ja bych pokroczył, jak już przypowiedziane z tym temu strukturna zmiana. Wyście zawiście z nowych nowinach, lica, srecz leta, dość o tym słyszeli. So dała ja ekstra pieniądze z jednego spisowanskiego programa, krieg strukturne zmiany, gdyż się to cele korektne widzi, że są to dwa programy, ale znano cele skrótka też jeszcze raz tej historii. Myśmy we oboku strukturne zmiany mieli pracowania już ze strony sakskie, so tam serbskie zajmy sobą zakotwia, nic inoż nikakie wielkie sledženské projekty, ale też w obchodzie taka dyskusja na narunanie, też szkody, kiedy się odpakowanie do serbskich wesków są naczyniła. To jest potem poradziło, że my do tego paragrafa 17, na czysło i nasz 30 minut dostali, to jest zakład za to, co są ze tych strukturnych miliardów, też się małki dziel tutych pieniędzy za serbskie należności używać. Zasadne je wiedzą, że in wielki zamiar w tym zakonu zakotwione, to je gospodarskie skrócenie regiona a utworzenie dziurych miestów, to daje to wiedzą, że staje też w obstatk naszych odpowiednich smierniców, które mają programy. Je ważne tak, że in rozeznawamy z dwiema programami, jak już przed prajach, mamy jeden otworeny spisowanski program w kraju Sakska. Tam steja nam 2,5 miliona każde leto hać do 2038, po takim hać to, że ten zakon swoją płaciwość zubi dyspozycji. W Braniborskie steja też pieniądze dyspozycji, tam je to troszkę inaczej bieżało, tam daje na całkowna suma od 19 milionów, kiedy na projekt rozdlena, ale jenoż hać do 2031, to reka za dobu od 10 lat od letusza. Tu jeszcze raz przelat. Ten jeden program sakski, o którym spodzieńca bliżej ryczymy, jest jeden otworeny spisowanski program. Te projekty jeszcze nie stoją, a na to też tutaj zaradowanie, hać do 39, to może się za ten program jeszcze postwy zapodać. W Braniborskie są to krótsze położone projekty, w przedpodu byli, kiedy są tylko jeszcze zapoczął, że przewieźć. Te strukturne zmiany są prawie za dwa wielkie zamiery, skrócenie ekonomicznej struktury a stworzenie dziurych miestów.
musimy w tutym spichowanskim programu, kiż so przez założbu opospodari za te zakskie sredki, po takim za tute letne 2,5 miliona euro, kiż na dyspozycji steja, 4 wielkie ciężiszcza zakotwili. Z tym jsme dockli, że ten program relativ otvorene. Jenuje to šoštož ma ze zdjarženom dalewujičom revitalizaciju serbskiej ryczy činić. Ja to netko jednako spiešničo činim, dokež te detaile môžete na našej web strone, tam dáva extra jen obvuk k strukturnej zmiene, tam to šo tež ešte raz môžete v detailu čítať. To druhé čežište je všetko, čo zvisuje s médiami a s rečnou technologiou. Jo, taka jest też mediowa pedagogika ludzka, što jeszcze zawiście z nas słyszeli, że tam na przykład jo szulskie towarstwo jeden większy projekt loni zapodało, ki so nik leca tak sobą przyzwolił. A ten trzeci stop je, a tu cały faktor, że serbska rzecz a kultura je jeden ważny faktor regionalnej identity, a też ino regionu tak skróci, a halt wszelkie identity tam tworzy. Też tutaj trzeci wobłuk je tak sa tutaj smiernice skończny jen czwarty wobłuk, ki so mierí na turystyczne a gospodarskie zwišćenenie serbskiego kulturnego herbstwa. Tak, to są te 4 stopy, ki są tam zakotwione. Musimy też niedom zapodali, żeby jasne było tak wszelkie temy, ki so nie da spichować przez ten program, to są jeno beneficne zaradowanie. To proste z tym zwisuje, że nie może tak sredki, ki se zaugos od dałki płacze raszindu zasadzić za drugie wiece, to też są oni so z nas javność myślene. Potem coś też nie liczy naszym zamieram jako założba, tylko na przykład niekiedy gospodarski albo jara prywatne swiedzien, albo takie wiece, te wiece so nie da tu spichować, a zasadnie twarskie inwestycje. To je tu też uzamknione. Też tu mamy inwesty procedery, kiż ma se obkičbować, a tu skrótka rozkłaść zakład je kaž po każdego projektnego spichowania, also też z naszych regularnych sredków je na prostwa, kiż ma se wotedać w prawej dobie, to je tu 39 za się prostwy, ki sa 23 licza, też tam so te prostwy półja, a też tu mamy inwesty gremi, kiż najpierw se te prostwy oblada, hodnoči, a eine doporučenie woteda. To je gremi, kiż zestajne ze zastuperiów, to też to możecie na naszej internetnej stronie dokładnie czytać, ze zastuperiów okresa Budyšin, okresa Zorhelc, potem mamy tam zastuperiów założboje Rady Ludzka, mamy 4 zastuperiów, ki są od domowiny delegowane Ludzka, a jedno zastuperiów od Serbskiej Rady ze Sakskiej. Tak, tu gremi hodnoči tute prostwy, a da jedno doporučenie, doskončny rozsud nad tymi prostwami, co spichuje, ma założbowa Rada, kiż to potem w swoim posiedzeniu sobą zmistruje tam jedno obsamknienie tworzyć. Na to potem so pak jedno odpokazanie albo jedno przyzwolenie napisa. A wo nikak widzicie spody w tej lince też nikak z tymi czasami liczy. Also mamy już tak neke za 23 obchodzę ten termin 39, a może potem w decembru z tym liczyć, że dała jen rozsud założbowej rady, a odpowiednie informacje na prost wystajają. Zabrani polskie projekty tam też inwesty odbiedały, tu panecham niekie bliżej przedstawić, że te projekty są też prajne kucze położone, a to jest to tak za te przychodne lata już stało. Mamy rundy tak wieso, tak jen procedery, kiż nie ma jenoż z założbu czynić, ale kiż na końcu też ma zjazku runinu, tak sobu zapřijatu, jako są to zjazku sredki, tylko když mamy my te prostwy przedleżą w decembru, kajkie dobe se spichować za przychodne lata, albo też lata, szał, że se też prostwy stajeć przez jedną dobu, przez jacere lat, stajemy my odpowiednio jedną prostwu pola Ministerstwa za Nutzkone, a oni so potem z tym cyrkulnym pakietom tutaj prostwy zawierają, a daje nam jako założba odpowiednie przyzwolenie. A na zakładzie tego przyzwolenia możemy my potem zase ten prostwy stajarom jedno przyzwolenie dać, a możemy te pieniądze upłacić.
Tylko tam są odpisne od do przyjdzieva a przyzwolenia zjazka, da to procedere nie od cyle tak jedno, kajż ze naszych regularnych sredków, ale ja si myślę, że też to będziemy w czasowej dobie kiedyś realna zmistrzować. Ten samsty procedere potem widzi przy odliczeniu, te odliczenia dobią sobie, że na założbu stacji stron projektnych noszariów, my to interne próbujemy, a potem kompaktne damy zase zjazk zase próbuje, a odčeži, albo da nam odpowiednie próbowanski wusledk, a tak może się założbu zariad odčežić za to te prostwy. Mamy już te terminy spodestėjo, to te odliczenia, respektive meze odliczenia, poda viacoletých prostwów, to by się stajnie stać aż do 1,3, a jeli są tam na przykład zmiany poda viacoletých prostwów, to by się tam z czasem odpowiednie na zmiana tej prostwy stajeć. Jen prašak tam se na koncu kus toho rezultuje, že smo bytli neke po tem prvním leče 2020 a potom tež za te klituše leto, že je to šo jara vúske od časa, je so 309, ako te prostve zapodaja, že to by so to vyzárieť, že prúvať, že to by som gremi sa s tým zabierať, že to by sa to za záložbu rádu přihodovať, že môže záložba ráda potom doskončne rozsud tvoriť, to mamy ju předvídžané za příchodné leta, ten termin trošku dopredka stunič, to budeme potom odpowiedne v jednej novej verzii tej smernice vozivič. Te odličenie som jasno skrutka rysoval, zakonské základy za to, etc. Ja som to tak hluboko do detailami, niekedy v tutej runde netramo hič, to by šo boli o te praktické informácie, že když nastúpajú direktne to prostve stajaria. Termin je že menovach, doda tež tute zariadovanie netko z początku septembra, až do konca tuto mjeseca je ešte chvíle projekty za leto 2020 zapodać, za 2020 abo 2020 a niektoré let potom, dokud je možno po smernice zapodać viaceletné projekty. Ja bych na tuto miejsce stanowiście mal przyjemno te dwie spychovanské možnosti, ki zauzvaš skiči, dokud to je ustatečne prašenje, na doma se nek paušalne na obaj programe požadać, abo je to takrat jasne odželené. To je tak, so takrat ten zakvad, abo ten odmysł spychovania je za te strukturne zmiany, utvorenie živoch miestno a skručenia hospodárska a regionálneho rozrosta. Tam na przykład ja mam prawie jeden nawód, jedna eskidziła do skupiny, z tym przewiele czynić nie ma, dokud je w obchodzie te projekty spichowane z naszych regularnych środków, są były na to w usmiery spichować w obchodzie naprawy, jakieś służa serbskiej ryczy, kultury, umysłu, dorosty albo identycze. Tak to ja schon in rozdział takrat, potem mein dalej takrat to tema što su te hranice zapodacza prostwów. Pola naszego regularnego spychowania smo prali jenoż obdziewamy a przyjmamy prostwy, gdzie są najmniejsza, bo 250 € spychowania pracuje, prostwy stajario, dokąd je ten Hans hinak, a też ten odmysł hinak, smo mogli pola strukturnej zmiany tę granicę od 25 000 tak za jedno leto sobie zakotwili. Dalej mamy jeden rozdział, że nastupa sydło, bo mamy w naszych smiernicach jedne wiązane na sydlenski rum, w Sakskiej a w Braniborskiej, to jest takrat je na ten samsny Hans. Jenpa takrat może paktum projekt w tym wobuku przewieźć, albo mają jedne sydło w tym wobuku, a przewieźć z wonka sydlenskiego ruma jeden projekt. Dała ja też uzacza, te są tak wysoko nie spichują. Za strukturną zmianę jest cele jasne definiowane w tym strukturnym zakoniu jen region. A to jest za Łużyski rewier Sakskie, Łużyski rewier rozpadnie do Braniborska, do Saksko dziela Sakskie, jest to cele jasne definiowane, że jest to w okres Budyszin, a w okres Sorec. Tak jak tu spichowane leżą też regiony, niekedy się na Radeberg myślim, albo na Sorec, když po naszych regularnych smiernicach nie były do Slenska Ruma liczyli, a z tym boku inak spichujemy byli. Ta spichovanská smiernica za strukturną zmianę,
ta, o których mu nitko rečimo, fači jenož za Saksku. Nasza tamna smiernica za regularne spěchovanie fači za cały Sydinski rum w Sakskiej a Braniborskiej. To są skrótka ino te rozdziele, so jen dość zaredować może. Nitko uczytacie to jano skróčinku FAQ, to je to miestno za prašenia z waszej strony.